isi thedung abirta lake voter ID abu thak nangli tum prapjin pen voter ID lapen Aadhaar card paling serak nangji kali pulote nangli tum akisung dokok ta thek pusi election commissioner ahin pen pangdakpon labangso asai kedeng nang kokke penang an a voter atum longni long from a constituency long tame inudret a voter vote chok deputy laso puthaksi labangso asai kedeng kon lasi prapjin pen voter ID lapen Aadhaar card paling serak jia phan si election commissioner ahin pen pangdakpon news report TK News Pinini Phai Crazy Ani Lakhain ko Ratrok Duarbaguri MSC constituency Angkangpi Daithor police station ke parlo Daithor municipal board atum pen chepater piponsi Daithor forest IB asai hemalong Assam Assembly deputy speaker Dr Numol Momin ni Phai Cray ke thom ani kewangji pusi Daithor adolong along kalar kihi asai kedengpon Labangso Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin ke rangjike Daithor Angkang Malom nang Chihumriji pusi Prionat Teron pen Ferangke Dhengno Thanpon Lapenili Tumaphan Kapangthi Rasai Daithor Municipal Board Chairman Jacob Tok BC nang kapin khat puta Prionat Teron pen ningjepon Lapen Local EM Richard Tok BC tami wangji puta Thanpon thu De huri pen amo singti TK News Kedamtang penang ananingkan pen Assam Home Guard achokomar atum tiklo ijona bainong suri truck pen si klembom wangbomlo Apithu masapso pabat pen suri sil cap an longlo Bonta Assam Home Guard klembang atum la anvet abainong pen ke osomar school ke padung hem ke so kachelang apiso aso kachelana jia phan anta sungpiglo Lasini tumapanta chelon chit anke tiklo ijona bainong nang pipo nang jipu penang an nakachesong nang dolo Bonta chunche Nitumta inut battalion ko an maki claim kacepadug na nitumta lason thak si kacepadug lo bonta kopia potsi nitum home guard claim bang pu bang thia tumaphan masapso ta sarkar pen nangkelang leder lo pupen che songlo bonta non ke kadu kawe home guard claim bang pu bang thi atumaphan isi berta ke me non pen ke suri sip cap tiklo ijon abainong along pen non ke suri inko rake thom abainong alang litumta longpon popusi Guwahati High Court pen pangdak montang lopusi berta rekulong News Report TK News